ku bɛ̈i. Akanda, welcome and thank you, thank you. Wɔ jɛ yök, wɔ cie yök kën tïŋ. Agut ca piŋ rɔt ca them wäär ku ca daai piɛth ca, a cɔk wala ya. Aja naŋ pu mane tëŋ aja tïŋ tën raan cï cööt ku lɔ ku cï ke lui. Kën tïŋ a bɛ̈n wäär jam adït, wek tɔ̈ Australia ku jam adït paanduön. Ke cɔl loi live, an loi live wek. So wek mïth Bor. Ku ka cïn raan tɔ̈ Akoŋ ŋɛi, ku cïn raan cï liŋ Guröŋ yic, Guröŋ ŋɛi, wën a Guröŋ wën. Kën tïŋ. So yen an cï jam yen ca piŋ tueŋ ku aluŋ dït ba jam ku am dhian jam lë ku gɛɛr raan bɛ̈n amär diäär akër tɛ̈n a who will join it. Aga this weekend yen ka welcome to the show ku Nhialic. Thank you, thank you, Mabiuda. Ɛn kë ba ka lueel yïn kaman tɔŋa. Yïn kaman da wan akim taban. Anyi akim ku anyic. Ku wɔ kek dïl awɔi, wɔi fans ku wɔi kɔc wën daai jamdu. Ku ɛn kën kan jam wan yïn personally. Lakin an daai showdu ku yïn nhiaar yïn ka ku luɛl thïn. Ku yïn raan wën patriotic, raan nhiaar panden. Ku yïn raan Nhialic. Ku ka ke kedhia ka piɛth kedhia cïn këdɛ cïn thïn. So e ba ka lɛ̈k yïn aya, wɔi fans ku, lon looi anhiarku, ku lon looi tom anhiarku ya, na ye mony Bor cï kër tom nhiar, ke jal a këde kënë ya responsibility ne, can ŋɛn nɔŋ nomde. Ku ka cï raan lë bï ŋɛk bï tän nɔm. Atɔ̈ ya kënë. Ɛn an cie piŋ show ne gɔl yïn, ɛn yïn ka juëc ke tɔ̈ piɔ̈u, ban ke jam thïn a cak thöl. Aiwa. Bɔku ber a liɛr maŋet ber ke thöl. Bɔku ber a luŋ jɔk, bɔku jɛ ke tɛm röt piny. Ke tɛm röt piny. So ke ka yök acie bɛ̈n ke tɔ̈ piɔ̈u, a cak thöl. Ɛn cï bï ba jam arëët, an bï mïth cia ba diëëc thukul yic. Kë ba lööm tɔŋ yïn, abï a 5 minutes or 10 minutes. Okay, baba. Ï can ɣet arëët. It's fine. Kë kaar ba looi ke. Anɔŋ kɔc kuɔn cï lɔ live tënë wäär. Ku luelkï tɔ̈ pan cɔl jɔɔk thïn. Atɔ̈ Mawɛi Tem wɛ̈r akɔ̈l ke thïn. Atɔ̈ Jɔŋ Ayii ke thïn. Atɔ̈ Anyuɔn Kuɔl keek. Ku jɔ raan cï cɔl Cuk Kuei. Ë kɔc ka nyic ke baai ënë. Amïth akëckuɔ. Ku ciɛthkï yï dë nyicku. Kë lë ba lueel ke wɛ̈tdiɛ̈, ba mär keek, ku ba mär muɔny Bor de piŋ, ku be la piŋ. Ɛn an cï kɔɔr ba ber wëlken. Ku can kɔɔr bï wëlken bɛ̈ɛ̈r arëët. Ë situation tɔ̈ kɔc kua thïn baai ëmënë. Tui, ë tɔŋ acï jɔr Bor. Ku tɔŋ acï raan kör cï jal lööm, ku jël aa dhaŋ, ku biith, ku tɔŋ, yen ya tɔŋ. Aye raan ye kë piɛth du looi bɛ̈n ye maan, ke raan acï jɔ tɔŋ. Kɔɔr bï Bor nyic kënë. Tɔŋ acï jäl kɔc röt mac thäp, ku jɔl kɔc röt jaac, jɔl kɔc, jɔl luel ama Biöör Mayɔm atɔ̈ tuŋ thok, ku Akan Malek, ku Akim Maluk atɔ̈ tuŋ dï thok. Yen ya tɔŋ. Na ye raan këdun tɔ̈ ke secret, for example, cï man kanitha, ë jɔk rɔt Malek, ku jɔl bï thiëëc paandɛn, yen ë Bor bɛ̈n, abï jäl Tui lɔ deer, abï lɔ du, abï lɔ Nuɛɛr, abï lɔ Aliau, ku luel bï jɔr bï ya këde bï ya yen ye tɔɔr, ke raan acï jɔr tɔŋ. Na ye raan ye jäl lɔ ku yök jiëë raan du ku luel raan tiɛɛr rac, cï piɛth raan tɔ̈ ke yïnë, ke raan acï jɔr tɔŋ. Na ye raan ye lɔ ku yök kɔn rɛ̈ɛ̈r ke yï ku luel ka ken mïthken cam kekë, acï piɛth cï man ɣɔ̈k, ke raan ë tɔŋ acï jɔr yïn. Raan ye nɔm jäl dääk kënë paan Bor ënë, aya tïŋ ke cïn kë lë bï lɛ̈k ken. Cïn wɛ̈t ye ba lɛ̈k raan, because mɛnh kuc dhiac ke cie ka ke tïŋë, aya dhil yök naŋ bɛ̈ny cie dɔm. Yen ɣɛn jam ka cïn kë lëk kɔn nhiac akë kuen wäär jam Australia ënë. Acan akën situation tɔ̈ wɔ thïn akën kë tïŋ manɛn kënë wɔ. Kërë ya nuur kënë akudit. Acie kërë ya nuur kënë akudit. Ee kërë diën bul ku ba dï. Raan cï la dɔm thok ë muɔny door, kënë akurdit. Ku kë kɔɔr bï looi, ee be kanitha wäär cäk köl rɔt gɔl paan Bor, bï riɔ̈ɔ̈k ke Garaŋ Anyiɛth dhiac ke pïïr bï Garaŋ bï nyiëc. So na ye raan cie en tïŋ kënë, ke raan cïn bɛ̈ny cie dɔm yïn Abraham. Abec. Yo, six. Raan bec, raan acïn wɛ̈t de bɛ̈ɛ̈r. Na ye raan lɔ tɔŋ cï Tuic le jɔ̈ɔ̈r ku le luel ke Athɔ̈ɔc cïn gɔ̈k akɔɔr bï dhal a gɔ̈k, bï dhɛl en Athɔ̈ɔc bï luel dhaman cï Tuic cïn tɔŋ jɔ̈ɔ̈r. Ke raan nɛŋ wɛ̈t le bï lɛ̈k en. Acïn raan nɔŋ wɛ̈t le bï lɛ̈k ke le bï puɔ̈l. Ku bï kë nuan kɔc yen bï tïŋ. Ɛn a raan jam yïn Abraham. Anɔŋ meth juëc cie Tuic arëët. Ku ɛn cie wël cie acai ke, ɛn cie jam thiɛtha. Anɔŋ ka yï wɔ ke mat wan yïn a jam tɛ wa mɛr. Aye cie raan de cɔl Akem Maluk anɔŋ ka kuɔn yï wɔ ke mat. Ka juëc arëët. An cie wɛ̈t acai boŋ thar. Yen kë cï rɔt looi ye ba lɔ ŋadï ka luɛl ke yic, ke tök, ke töŋ kak thiɛtha. Wäär yɔɔt kɔc wei yïn Abraham, 1983. Kɔc ke gɔl tɔŋ Madiŋ ke kɔc juëc aa kɔc Bor. Ku ber mïth gɔ̈ɔ̈k ber ke la juëc thïn acan tɔŋ ë lor apanden. Na la Garaŋ Mabiöör le bɛ̈n ke bɛ̈ny ku lui akuma de Cakalu. Ke Garaŋ Mabiöör ë bɛ̈n ke ne ye chairman. Ku Arɔŋ Thɔn atɔ̈ high command yic. Na la dhaman lɔ, acïn muɔny Bor ca tïŋ tënë muɔny Bor tɔ̈ akuma yic ke high command. Aliu. Na la dhaman lɔ ke jɔl Kuɔl Manyaŋ bɛ̈i. Okay? Na le bɛ̈n, ke raan de cï kum, Abel Alier dhaman cï tɔŋ Anyanya wan cïn thök, ku cï dɔ̈ɔ̈r thany. Acïn muɔny gɔ̈ŋdɛn cï tɔ̈ ke prominent after ma Cieŋ Deŋ, muɔny Cieŋ Deŋ akuma thɛɛr ɣɔn kawaja yen ke tɔ̈. Muɔny gɔ̈ŋ töŋ cï tɔ̈ akuma cï jäl bɛ̈n cï le aliu ke raan cï nɔm cuɔi arëët, thiathin kɔ̈k atom tɔ̈ atɔ̈ cï le. Na nɛn raan nɔŋ complain paan Bor ka dhil aga, yen ke wɛ̈t kaar ba lɛ̈k yï Jɔŋ Ayic. Nɛn raan nɔŋ complain paan Bor cï yɔŋ ke gɔ̈k. Kë ya yök yen jɔl kɔc nɔ̈k piɔ̈ɔ̈th man thiɔ̈k ë. Ë kɔc ke ca yï ma wɛi tem wɛ̈t luel yïk primitive, kën kë piööc. Keek aa jäl pääc, ku ka kɔɔr bï yiicden jäl thiic. Yen ke tɔŋ ya yök, yen ka thɛɛr yï Uncle Abdun Agau. Ku yen ka thɛɛr yï ma wɛi tem wɛ̈ɛ̈r. Ku yen ka thɛɛr Tuic. Agɔk ë ba pääc, ka ber yiicde ber thiic. Lakin kë lë ba lɛ̈k keek ke. Akɔn acie peny nyin ke nin. Ku ka yɔc ca dhil jäl peny nyin. Na nɛn raan ye cam aduŋ raan de wäär, ke jɔl dhuɔ̈k aduŋ de thok. Yen ke wɛ̈t kaar ba lueel kënë. Na yï rɔm wën wan muth, ku ye wan muth ye but lueel ye cuïn paandu piɛl. Ka bɛr yök mia thɔn wut bɛr awɛn cuïndiɛn bak di lɔk acam atök. Ku lɔ cam cuïndu paandu. Aŋuŋ quality. Acïn bɛ̈ny ya yök ke bäny Bor cï bɛ̈n wäär, cï bɛ̈n ë dhaman rɛɛc cït kënë. Ku ka ya yök ke loi londe. Cïn kë wɛɛc. Na jiɛl atuɔl ke ye kɔc dït kuɔ, ke la gaac ku luel kï aŋuɔ bï nyaai. E very sad. Le na yï kënë cie rɔt loya, yïn Abraham. Ke very sad. Ku kë ye nyuɔɔth tɛ̈n yan wɛ̈r bɛ̈i nhial, aye nyuɔɔth that na cï bɛ̈n ke mɛnh gɔ̈k, ke kɔc aa lui complain, Tuic aloi complain, ku Athɔ̈ɔc aloi complain. Na bï baai dik, ke either bï a muɔny Tuic muk or muɔny Athɔ̈ɔc. That's very unfortunate reality, yen ke të ca woi yen man. Ku kënë acï rɔt bï ba looi ya. Acï rɔt bï ba looi ya. Kë piɛthde, kɔc cït cï man ya luŋ jɔɔk atɔ̈. Yï raan ke yï Nhialic aye lueel. Atɔ̈ Athɔ̈ɔc ku ka tɔ̈ gɔ̈k ënë. Ku kënë yen ke ba ye muk, yen ke ba ye ca tɔ̈ tëtök. Yen ke ba ye muk. Na ba dɛ ba dhiɛɛt yïn Abraham, ku ba thök an be mïth cï diëi. Ke yen kë kaar ba thɔ̈n Bor ke. Anaŋ ka yic cien pol ku ka naŋ yic pol. Ku raan nɔŋ interest, raan cïn interest piny nɔm aliu. Ayï gɔl paan adunydu. Mɛnhdun ë dhiëth anaŋ interest de. Ler tiŋ adunydu anaŋ interest de. Ler yïn dhadu yïn mony naŋ baai, yïn naŋ interest. Yen ke kë acï mony dït cï dhiɔp. Ku nɛŋ tiŋden dhiac ke jur tɔ, ke wɛ̈t alɔ ke naŋ raan rɔt thiaat tik, bï kakë tik a tïŋ apiɛth tiŋ thiin. Acan alɔ mony dït le akë cï niu miäk, ke yen bï tääu paan tiŋ thiin, acan bï käŋ lɔ ka tïŋ. E interest ke looi raan. Interest den de na la mony dït ake kɛn enɔm ke be wën athiɛɛi. E interest den de. E pandɛn Bor ye ba cien kul yï wɔ naŋ interest dhau. Yen ke thual kar ba thiëi Bor kënë. Ye cien kul yï wɔ ba cien interest. Thual rɔ ba thiëc, yöŋ yen a kɔc kuɔ yen ke dialogue ke yiic, ku cuku ba lɔ kɔc kɔ̈k keec. Kë yï Tuic wɔ geer të dïït, cï Tuic wɔ nak ke riɔ̈ɔ̈c, ë dhaman thiin wäär Gäräŋ Mabiöör wala cï wɔ looi de. Aka bɛ̈ɛ̈r mɔc Tuic thok manë ke yïn Mabiöör Mayɔm, ke mɔc Bor dɛ ka jam Mabiöör ariɔ̈k baai. Can ja mɔc Tuic bɛ̈ɛ̈r thok. Le bï ama bï de wa wɔ yïn na ka kwa ke ma guai ke dhian ke. Ɛn ti ke yï luɛɛl ku le wede be mer mɔc Tuic aguai ke dhian. A cï anak anak. So wɔ cï ŋadi ke wɛn anaŋ kɔc juëc cï kum wäär Gäräŋ Mabiöör. Wɛr piɛth mɔc Tuic ja piŋ lo jam le. Ke naŋ Bor dhiac ke la le Bor gak la thɔɔth ë cɔl China. Ku jäl Juba, ku ke jar West. Bor jam jë ke jar jar. Aluel ke nɔŋ Bor ke thɔɔth ke thɛɛr yiic. Ake kamane. Ke nɔŋ Bor ke yï ke yï Chinese. Ee yen. Ee yen yïn Abraham acuk guɔ tïŋ wɔ nyin ka këde cï man ya bɛ̈ny Maluk wäär, kënë ku nɛŋ thɛn Bor tɔ ma yïn ke thɛn China kën. Ë jam wäär jɔ tïŋ. Cïn thɛn dhɛn dɛl bu lueel, mɔny Tuic ë yï de lueel. Na jɔl jam, ë jam wäär kɔc kuɔn guk. Ku yïn nyic kë loi rɔt. Just because yïn aŋ wëu thii kun cï ke yiën yï. Ke cie thɛn China kënë. Ee thɛn China. Yen raan gël panden aye cï mɔny Tuic gël panden, yï panden, ee mɔny Tuic ka riëu. Exactly. Mɔny Bor gël panden, mɔny Bor ka riëu. Ku mɔny Bor luel bï jäl buuth bï panden riɔ̈ɔ̈k, amiäk bï bäny jäl kuany nɔm ku ba ye riääk, ku ba jäl lɔŋ mac pan cïn kɔc. Aca riëu mɔny Bor kënë, ca yen ba wën ama, ka luɛl yïn, yïn a nyil. Ariu tuɛi man tuɛi yï ŋɛk kɔc këden nɔm, kënë panden nɔm ë ariëu. Kï rɔt jal looi alë, aca riir nhial ya we jɔ nyuc piny, jɔ luel we Tuic yï ku kɛ̈k nɔ. Cie nyan ma kuën luɛth ke thiak yï, ku ka luel kï wɔ jäl. Ku wɔ bï ba jäl, ë nïn ke man wɔ bï nyanden de bal alööm. Lok ku nɔ, cï de ler thïn. Lekin acï teer wun wën bɛ̈n kën wun tï ke we tɛɛr, until bï dhaman ben problem ben solve bï bɛ̈n. Ke we ye tök. Yöŋ en luel aba ŋöŋ kuɔl tiir bï nyaai ku Biöör Ajäŋ arɛ̈ɛ̈r ke cï nyiɛɛi ëtï. Cien en niöp ya luel kënë. Biöör Ajäŋ aluel ka rac ëtï ku aŋuɔ̈c cïn kärɛc luel ka ka ye ke dhun nïïm. Ku Biöör Ajäŋ acï nyiɛɛi. Politician ke Tuic bɛ̈n alɔ Biöör Ajäŋ kɔ̈u, politician kuɔ agur aŋöŋ kuɔl kɔ̈u thïn. Kënë a tïŋ generation wäär Gäräŋ Mabiöör. Anaŋ dï cï luɔi keek acan, like, në can luel a luel tɔŋ acï a tɔŋ bï jaac anaŋ të yen a kɔc. Psychologically, Gäräŋ Mabiöör ë pol kɔ̈k kuɔ, kɔc dït kuɔ. Aye ta car wɛ̈r abï la man ŋic ke ke la piŋ, I'm sorry, but I have to say it. Acan aca luel nhian cie ka cie mony. Say it. Atïŋ raan ke cï Gäräŋ Mabiöör cïï röt Bor, ku ë mɔny Bor, ku ka mac kɔc, ka cï kɔc mac, ka cï mac ka wɛɛn. Ke mɔny Bor ë luɔi kë ciɛk. We Bor wen ka ban ka cï thöl. Ai dan ë mony Bor dɛn de yï tuɛi leec man thiök jiɛm wok, ku luel kin ke raan piɛth cï man abɛ̈ny Maluk wäär. Ke lui ku ciɛk apiɛth raan ë ciɛth de. Lakin wɛ̈tdiɛn akër ke yïn Abraham. Akɔɔr bu interest da wɔ Bor. Bu interest da bu ya kɔc e kɔ̈u. Paan cïn interest piny nɔm aliu. Yen ŋa yïn America paar hir we thïn yïn tïŋ ke lɔk anaŋ bases ke yï Djibouti, bases ke atɔ̈ nɔ, yï Sahel cï man Niger, base America atɔ̈ thïn. Ënë tɔ̈ interest de thïn. Ku ka nyic paan tui apiɛth. Anyic paan tui apiɛth, tui anyic interest de. Akɔr bu interest abu nyic wɔ ë Bor. Ku duk röt ca këc ke kɔc cï ke jɔr ke. Go a kɔc dït kuɔn cï ke jɔr, ku röt thii kuɔn cï ke jɔr. Cï man a jɔl yï jɔŋ a yï jɔl ke tïŋ raan cï piɔ̈u miɛt ke dɔm thura ke tuɛi. Ke jal piɔ̈u miɛt arëët, jɔl tïŋ ke dal. Ë kɔc ke acie ba cɔl kɔc kuɔn kake, kɔc ka ya kɔc jäl wei yic. Ku ba cie lɔ̈k riääk, nɛŋ ɣɛn mɛnh kuc jäl bï ala rɔm kën raan tï. Na ye ciɛk a jim raan tï la yök ke mit ë thok, ke ka cï ɣɔ̈k ba mac apiɛth ɣɔ̈k tɔ̈ baai. Raan yï cal amiɛɛr cie wut ë yïkë. Okay, acï ke ba nyiɛc mac raanë. Ku raan aye ja pol, acie ba ɣoor guɔ̈u. Aye raan le ɣɔ̈k biöök, aluel adu ber biöök ɣɔ̈k. Ë raan ala woŋ, wok abï awai wur anyic wäär yïn Abraham, awai acie bɛ̈i wur ben ɣɔ̈k aa cuer. Ë awai lueth wur. Awai lueth. Abï piŋ, ke mïth kor arëët, daai kënë mïth abï jäl piŋ ka. Ka jäl yen ya one of the good. Kana kɔc, aye kɔc ke run ka luel ler awai wur ben ana cuer rin. Na cuer rin. Ku awai cie ja tɔ̈. Ka ke bɛ̈n yïn Abraham. Ke an ke jam acïn kë lueel, jɔŋ ayï guɔ̈u. Acïn kë lueel paan col jɔk guɔ̈u. Ku ka cïn kë lueel, mawɛi tem wër guɔ̈u. Ku raan cɔl col kuei. Acan a kɔc yï ciɛk wun tï ala miɛr ke thok, ku ciɛk wunden apiɛl. Okay. Kɔc ka ye ke puɔl. Yen aye ca bɛ̈ny Maluk. Ayï ciɛk wun ba dï kën wun Deŋ Bul, ala miɛr ë thok, ku ciɛk Bor acie miɛr ë thok. Raan aye puɔl. Ku wut acie puɔl kërë kɔ̈k, wut aye ca lɔ tueŋ. Paan athööc ku gɔ̈k acï lë bur yök kërë kɔ̈k. Yen ke wɛ̈tdiɛn ë kar ba lɛ̈k Bor. Aŋoŋ kuɔl pïïr acïn të ler en thïn. Ku tui acï wɔ tiam. Acie yen an kɔc tök kuɔn cï cak ke ala miɛr tui, ciɛk tuɛi ke thok. Ke tui acï wɔ tiam. Acï wɔ tiam wɔ lip. Wɔ cï wɔ tiam whatever kɔɔr. Lakin akɔr ba nyic we Bor. Paan ë tui ë tɔŋ acï bɛ̈i, acïn kë maan paan ë tui, lakin a tɔŋ acï jɔt ruɔk. Ku tɔŋ acie jal a tɔŋ lɔi kënë dhɛ̈ŋ yen a tɔŋ. Ë raan kë piɛthdu ye til. Raan kë piɛthdu maan, yen ke a raan a terdu. Raan ë interest de ka ye nyic ku ka kuc interest du, yen ke a raan thäär ke yïn. Yen ke wɛ̈r ban wël cï thöl ka, ku yïn ca leec, ka cia ke cak thöl an cï bï ba jam arëët, we cï ka juëc lueel, Ca leec, pan Bor kën week. An ba kë Maluk ba jal ba par, ku an bï jal daai. Thank you. Yes, Baba. Welcome. Thank you. I'm very happy. Thank you. Jal ko biel, biel, biel.